Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayala. Shared together, kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved Apay anarabian ka nagawid, ha? Kasangsangpat ko lang manipod iti trabaho. Mabisina kon, sawan pa'y naluto pang rabian. Pasensya kayo ko man, mamang. Ado pa'y ngamin tinaramit ko iti pagadalan. Sa jak nakalugan adagos. Nagadupay lang ang rason mo. Adan kaayan ayat mo, saan ka ni, ha? Awan pa'y, mamang. Saan kan nga gulbod pa eh? Ti amom, jak madamdamag dagiti agar-aram kan ka? Sa anak nga gululbod. Awan kaayan ayat ko. Di ka pa ilang amin agtignay, Ethel. Ang kagluton. Siyak lang amin ti makitkita yung. Ni Manong Ardon. Nasapa matanalpas ti klase na iti kasto nga aldaw. Sumungbat ka pa ilang amin! Mamang, nakarangrangas kayo. Kaslasandak nga na. Anya ti kunan? Talaga kayat mo ti masaktan? Anak ko, iputan niyo ti ko, mamang. Masaksakitan, anak. Hindi ka katdang nga. Imbis nga tignay ka nga gluto. Makisinsin nung bat ka pailaan. Tunukuan siya timang dangrangkin ka. Hello? Nanang, ni Adel mo na ito eh. At takpay lang dito opisina. Sandakon nga uray na kadwayo amang rabi. At upay taramide, katrabinton makasangputak. No, da itati ko nam anak ko. Naimbag ta imawag ka. Nagagat kalaunay. Sika ti mangimaton iti bukod mo a negosyo. Saan kumamot ang masapol ng agparabi ika? Napagasata na ka ng parang ID negosyo. Sana kasi di, anak urapayak pailaan. Awan nga mintinam na asang patam nga asawam. Anya ka di pailaan ti sapulam. Ada aminin ken ka akinanamay. Namin ano ka din ngayon baga kada kayo? Nasaysaya ti kastoy ang kasasaad ko. Sige nanang, bye. Bye anak. Asaysaya at amatayak langan. Ngam itiro romandak tagi tinaganlag kanyak. Paglalo ni mamang. Siyak lang aron na babae nga anak na kinipapang. Pero romandak pa'y. Idin to ni Manong Ardon. Saan man? Manipot pa'y di ubingag. Kasjitan. Awan ka din ti karbagat nga agragsak. Kaslajak na puutan ti sangpot mo idirabi anak. Kalpasan anak ka panganak. Simre ka kung ni ti kwartok. Naimasin ti turog yo, hindi makasangputak. Nanggagwit isalas sinapig sa nga urok yo. Gapo nga tayo iti ibang banog kun a. Kunakmat ngamin kada kayo, ang mga ala tayo iti katulong. Di yung tumot kayat. Anya ti serbina nagpabakna. No di yung kayat agnamay. Madalaki ti masaw dagiti kaaruba anak ko. Ha? Iti malatiw ka anagyan dito'y lugar mi. Amuda no kasano ti kinakurapa itayaw. Ay, unay lakit dinaya. Ala, no daita ti pampanunutan nyo, awan mabalin ko.
Saan mo ka di nakita ni Ardon, Ethel? Kaawak laki din na pukaw. Awan mo't gamit ti kwarto na. Saan nyo gayab nga amo nga imyan idirabi papang? Tilukot to yan. Talagan sa adi na maiturungan. Inawagak idirabi. Ngam saan nakasungsungbatan. Oh, Ethel. Agdalos ka pa hisakbay asumrek ka iti pagadalan. Makaraman ka manen kanyak numasang petak anarugit ti balay kan saan ka pa'y anakaluto. Wan mamang. Umay ka nga rodan. Amangan numatrapik tamanan. Umuna kalatan iti lugan. Bilinek pa'y anaimbag ti anak mo. Babae ngam awan manak nakam na. Balasangan ka anak mo, Reza. Dangdang rampay lang. Di ka di maasyan kin ko, ana. Sinong bata nakit din? Diyak pa'y tinongpakin pinungot. Mamwakla nga makiin-inaram amangan numapatay ko. Saan ka nga agkintayag amang ibaga iti dayta? Naranggasak mo't iti kunak. Diyak kabaalan nga isawang dayta. May saka pa'y. Panawan nakmanlaangan? Talaga panawan kan. Amangan no siyak ti pagbalat kan ti pungtot mo abigbigat. Amangan no adda maisawang mo ajak magustuhan. Ket si kalangarod ti madangran. Awan lat din nasayaat. Sumrekak manlangan iti pasda kapag trabahwak. Girl, I need you. I need your love. Yan. Nasip nga tanak man na nagawid. Awan pa yun maluga anak. Ang mga numaong tanak manan kini mama ang numakasangpad na kini papang at siyak pa'y nakaluto. Manong Ardon mat ngamin. San apulos at tumulong. Umano tsak madlaw akasla isulaang ti kay kayat na. Adalalaki ang malapsak. Ang mga nabartag na katakas taramidan na kanyak. Miss, lumugang ka. Itulnog kay Ibalayo. Agyaman na klangan, sir. Saan ka nga butang kanya? Ang mga dayo ti pagawidam. Dapay agaramay ti tidakas king ka. Saan ka panawon ng may maysa? Umaykan. Saan nakadakas sa tao? Agyaman na nga ron, sir. Naimbag kayo unay. Magitam, pudno ti kinunak. Loko na gaya alalaki. Amo ka dagas ti panggapda. So ano saya, ti manugot ka. Amang ano binastos dak ngagpayso nagmay saka ng labas ka dakwada. Sigurado na ita. So asan ka na pinanawan? Kung gayam, siyak ni Adel mo. Ethel tinagan ko. Agyaman na klaunay kada kayo, sir. Maong tanak lakit di kadagit itadakil ko na marabyanak nga agawit. Gaputa kaya't da ka nga igigir. Arapap ti may sanaganak, ti madda ni ti anak a babae. Nang runa napintas, akasken ka. Sir, da ka di mat anak yo abalasang? Awan anak ko. Kasta gayam. Nada ko maanak yo abalasang akas kanyak. Nagasat lakit di. Panagkunakat na kasing-singpat kan nakadungdungo kayo lakit di. Kasla damot ang anak ko. Kaputa da pagkadadala ka kaskin ka. Kasta? Nagimbag kayo lakit din, sir. Awan gayam. Ipadrudum lang no sa dino ti dalan ngagturong iti Balayo.
Hmm? Narabian ka man na simmang part adel mo. Nag-overtime ka di man ni di opisina? Saan mo tunay, nanang? Ngamti nakarabyak at intulnog ko ng estudyante, ijay balayda. Am-amom ka di dayjay. Saan? Nalabsak lang. Saan na kumakaya ti makilugan kanyak ng pinilit ko? Naimbag man ta saan ang nagreklamo. Kahit sa dinong arud ti ayan na itan. Sa bahalin sa tinagawatan nyo. Inalukoy ko kunak. Mga damang bastos kang guwana. Numuna, dadag itay lalaki ang malabsan na itay. Dagitay nga tanabartok dagitay anak ko. Lagi diya. Ang mga dawatan da pa iti kwarta. Masublyak man lang ni Ethel. Ang mga binastos da ko nanang. Mano ka din ti patapatam atawon na dayjay. Agad-adalan iti kolehiyo. No, kasta... nakurang nga 20 lang. Ay, no nagkatuluyan kayo kumaiti kaayan-ayat mo. Balasang kumano at daanak yaw. Nanang, di yun ipalagip da ita pangasyo. Gaputa pulos ajak nagbabawian ti amin. At dandag iti tatakal ko. Apag iso nakaluto akon. Impaglakit din tanarapian ta nagawid. Sanak nga intulod ni Sir Adel mo. Ang mga kakaasyak manan kini mamang. Ethel, di mo ka dinadlaw ti sa sangpet mi. Lukatam kumamat adagos ang tiridaw Balasang kan. Kaslawan pa ilat banak nakam mo. Agungat manan adagos ni mamang. Di mo kumasilawan dito inuwar. Nakasipsip nga. Naimbag ko man si katagpaypayad iti kuryente. Ni Ardon, ada ka din? Awan pa'y papang. Amangan no nagdiretso manan iti pagbalugan. Itaman pa'y ngalimbasag na. Sana mapuna si ti panunot ko ni Ethel. Kaslada kakaingas na. Yakon kahit alagi pandamin. Nauli magkandibiyag ko. Awanan sa pulag pa'y. Makaanahin kanya. Nga dadagiti matultulungan. Girl, I need you. I need your love. Nakaturugak adagos, idi makapangrabi itayaw. Jak na puutan asim mangpet ni Ardon, idi rabi Awan iti kwarto na papang. Saan manan asim mangpet? Nakasano ngamin. Day talabagbagim ti pampanunutam. Magustuhan ti di sa sangpet ti kabsat mo tap numapankan kami na buenas. Mamang. Sanak man na mula-mulagatan? Pudnumat ti kunaksan ka di. No makita medyo pagadalan, di mo kumabagbagaan no talaga ananakam ka. Ay, di mo pa'y ammo nga isirbita kinasirib mo. Bigbigat, agunget ka manan adagosan. Da ito'y titandaanam si ka babae. No di mi pa'y lamakita ni Ardon inton rabi kakaasi ka kanyak.
Kadwa naman ang dagiti barkada na. At dapat kinakuyog da babae. Talagasan nan ang maikaat ti agatan. Ni mamang, damagan na laki ti kanyak ni Manong Ardon. Hello? Awan pa'y asin mo asumungbat. Mamang ko ng mata. O anya, nakita mo ni Ardon? Ipagak nga tati nakita ka. Payasan ka sumungbat. Anya ayat ti araramidam. Amok nga awan klase mi ti kastoy nga oras. Nakitak ni Manong Ardon. Asit gak kumangam. Kadwa naman ang dagiti kabarkada na. At dapat kakuyog da babae. Puno ka di dayta nga ibagbagam. Uno, padpadaksam lang ti kapsat mo. Agalwad ka kanyak. Mamang? Amo ka dakkel ti apal mo iti kapsat mo. Ngamno saan ka kumadang nga. Apay ka di akas na kayo kanyak, mamang. Awan matibasol ko, ha? Awan ti dakas nga raramidak. Siya pa'y lang dagbali na dakas. Apay agsangit, ha? Manang tulang makitam, makaraman ka man kanyak. Apay adyak marik na ti panangipatagyo kanyak, mamang. Anak na ka diya talaga. Anya kamat aya Dominic. No kwarta ti ka sa pulam, di mo pa'y laimbaga itay bigat tapno di na ko may singsingaan iti trabahok. Agunget ka man laadagusan, Risa. Di ka mabain. Kitkitaan data dagiti katrabahwam. Isudan to pa'y ti pagpupungtutak. Apayaya. Inawagak ti balasang mo. Dinamag ko ni Ardon kan kuana. Nakita na kanu akadwa na dagiti barkada na kan adapay kanu babae akakuyog da. Anya ti kaguram iti dayta no pudnumat. Saan mo na maisuro ni Ardon? Manmano pa yan na sumangpat ije balay. Dakkel ti apal ni Ethel iti kabsat na Dominic. Sumangpat tala ang inton malam makaraman kanyak. Ikanak nga rodan ti paggasolinak. Anayo mo na sa ngaribo. Mapultang mat ngatan. Tasigod mat nga dakargana. Lima basa kita iti sango ti pagadalan da Ethel. Ngamjak na kita. Mga nasapa nagawid eh. Mapay nga takas ti marikrik na kengko. Nasapa ka asimbang pag. Kasla na unag mo ti pampanunutan. Amoy yung tinegosyan din, anang. Kaslasan na may nanaan ti utek. Awan kayam, ada ka di ba'y nagyan ti ref? Ada pa ay, watamot lang dito'y balay. Kan kaadwa na di ka pa'y sumangpat ang mga aldaw. Awan kayam. Ada pa nakadagiti masungan ng aldaw. Siguro, agpauta kiti makalawas. Adamat kiti ni Rochelle, pangital ka kiti negosyok dito'y. Napintas ni Rochelle. Masirip pa eh. Anya nga tano isulaangan ti ayatan. Aniya? Wen, ubing pa'y tilangan ni Rochelle. Ngam nasurok ka kwarintanan. Gamawang karon plano na makiasawa. Sayang mo. Nagpada kayo laang. Anyaya ti pagdanagan nyo iti dayta ba, nagnanang? Malagip ko ni Luningning. Ti may sa kadagiti scholar mo iti. Nangaton ti posisyon na iti trabaho na. Nanang, maripripirip ko iti nga da panagay na kanyak. Ngamjak na baulan, ti kinasingad na kanyak. Wano aging gaita, di mo pailaang malipatan tiguram kini Rizalin. Ay na, no anyakit nga minin ti nagtungpalan ti relasyon nyo. Awan rimok makada kayo.
Awanan kay tibain, Ethel. Bimalbalasangan ka nga ulbod. Mamang, apay sakti dangaran nyo. Idinto ni Manong Ardon ti adabasol na. Nasabat mi ka ni papang mo. Kat impulong na ti panagapayo. Saan ka no apod no dagiti impulpulong mo kanyak? Apay ka di nga iso ti patpat sa inyo, mamang. Katsak ti dakas. Sumpa-sumpatan na ka, ah! Mamang, tibok! Masagsakit na anak ko na yan. Nga pwede pa ng pungot. Ay ko. Apay ka di naranggas kayo kanyak. Saan da ka di apod nung anak? Awanan ka itibain, Ethel. Bimol palasangan kang ulbod. Mamang, apay sakti dangaran nyo. Idinto ni Manong Ardon ti adabasol na. Nasabat mi ka ni papang mo. Kat impulong na ti panagapayo. Saan ka no apod no dagiti impulpulong mo kanyak? Apay ka di nga iso ti patpat sa inyo, mamang. Katsak ti dakas. Sumpa-sumpatan na ka! Mamang, ipatan na ti buhok ko. Masagsakitan ako na yan. Apay ka di naranggas kayo kanyak. Saan na ka di apod nung anak? Niti kinunam, Ethel. Ulitin mo! Mabutang ka matlagayam. Umasidag ka tayo paturay ko asan ka makakunain. Kunam nga tajak maiturti magbulbulukan ka, halo ka. Manipo dubingak. Nutratunda. Kaslasandak nga anak. Muna taulitan pa ilang danga. Siyak lang di makit-kita yung tibidot na. Ngam ni Manong Ardon. Kasla isulaan ti anak ko. Awan babayin mo! Sumpa-sumpatan na kit din! Pasamak dito. Bakit ilang ti kinapig sa titimok mo? Day tanalay nga anak mo! Sumpa-sumpatan na kit din! Nalagasaan na kapatpatkan. Urewan basol ko. Dakas lata di pagkit-kitaan nyo kanya. Hoy! Agsubli ka! Nakaida talang aruda. Tumanabutob ka pailaan. Saan naksamat akayat apaturugan? Tsak may pagsatipong tut ko itiday nga Ethel. Sinong basong bata nakit din? Timubumutan ti Sara na. Naimbag ta nagtaray asimbrak iti kwarto na. Amangan no siyak kumatimang bulbulukin ko na. Numabalin la kumasar kak iti kwarto na kat. Ay! Agtal nakakit din. Agpaturog ka mo. Inton bigatan akasarita. Si Kamat Dominic, baybay am kadilatan ni Ardon. May samot na jay. Nagkabsatan dalaki din tinatangkan ti ulo da. Sa pulag ang masapa inton bigat. Nagsapa ka lakit din, anak karieng nga dal mo. Alas 4 pa ilaang iti parbangaw. Alimbasagan na kita'y nakariingak nanang. Nadlaw ko nga da kayo diti kusina. Isuaring mo arak maten. Ada ka di problema, anak ka. Ay, awan. Numalukagak. Saan ako na makaturog pa eh. Masapa paikid din na rumara ka. Adanto pa lang papanak sakbaya sumuril ka kiti opisina. Mamigat kan tupay laeng. Ureta aglutluta ag mataan. Makaanain di kape kanyakin pandisala pamigat ko. Ay kahit ada bumaknang ka no kasta ti kinainot mo baraw. Ituloy kong timang ipampan ka dagiti araw atak. Tsak kumakayat nga ramidan daytoy. Tsak ka bahala ng ipturan dagiti laklak amak kini mamang. Ba't gagnaunay dagiti tadakkel ko. Ngamasyak ti sanda kay kayat. Ulpit na kanyak. Aglalo ni mamang. Wala sayat na pumanawag langan. Kamat ayang Dominic, maning singa ka ituturog. Kasi pailangan.
Pinak kumatang iti pandisay. Pambarak amang sapol iti anak mo. Bumalaw ka nga, Rudan. Kaya tuloy ko ti maturog. Oy, Ethel! Kumangon ka ditan! Agring kan. Magipapudot kay ti tanaw. Hindi ka gunay. Makaraman kan tumanan kininanang mo. Saan nakta na madangran pa ni mamang kapot na pumanaw akon. Ethel! Kunak man no nakaluto kan. Apay ang nakarugrugit nito'y kusina. Tiunan ba in? Hoy! Diyak ka di imbaga kan kaitay nga agriing kan? Aldawan! No di ka pa'y bumangon dita, umay kasibugan ni tinalamis aganom! Di mo lang maikateta nga og kalim, Risa. Bigbigat. Nakangat nga ato ti busis mo. Nakasano ajak makapungtot no saan pa yan nakaluto ni Ethel? Siya akong timapan mang ring. Tapno di mo man ang tungpatungpaan kat pagpupungtutam. Nakasano ajak makapungtot? Nakasingisig ang tiinit awan pa'y naluto apamigatan. Maaldawan ako ni ti trabahok. Kat si kantang luto ah. Ah, nakalukat mo ti kwarto ni Ete. Awan ti anak mo, Risa. Anya, kanawan matitiruar nga agsagsagad. Awanan dagiti arwatan na iti istante. Ken, adda imbati na asurat. Nan, kita akman. Kaya di kaya tasawan da ito eh. Papang, mamang, lading itak. Jakon kabalan ti kinaranggas yu kanyak. Sandak ngay patpatag. Nasaysaya at no pumanaw akon. Sandak ko nasa pulan. Pimanawan ti anak ta, Risa. Sa pulam, Dominic. Ang mga nusan pa yan nakadayo day chay. Iyawid mo nga iyawid ti anak ta. Laglagi pang day ta. Girl, I need you. I need your love. Itayak pa nga pagnapag na. Nakatayo ako. Yung awan ti mas no papagtulong ka. Sapay ko matasan na ka matuntun na gati tatanggal ko. Kakasyak lang kini mamang. Saan dak nga ta sa pulan. Awan nga tatulagan ti patag ko kadakwata. Karbangak ti mang sapuli ti pagragsakak. Asit nagtay ti abangkat ngagsagsagat iti sangot ti dakkel kan napinta sa palay. Pag nang dalakit ti. Ne, balasan ko. Papanam ka di amasapa. Asino ka itayan? Naimpag-apigat yu, Lola. Saan nakataga dito'y? Agsapsapulak iti pakaisang ungak. Anya? Pimanaw ka ijay balayaw? Naimbag man tawan tinalabsam ang nagpanggap iti dakis kan ka. Nagpintas ka pa'y mat nga raw. Sige, mangan kabalasang ko. Saan kang agbabainwag? Ipapabalay mo latan. Lola Sides. Ne, agsangit ka mo tan, Ethel. Pasensya kaila ko man, Lola. Amo kadagas tagsangit iti sanguanan ti Krasya. Kasangit ka makalakip iti kinaranggas na kitidadakal ko kanya. Mangan ka pa'y. Sigurado ak asaan ka pa'y anamigat akas kanyak.
Kasla jak malimot ti kanak. Tilitem ti mangan. Noon yaman ti problema. Pagsaritaan ta na imbag. Nagimbag kayo. Mariknag tayta. Uray ita lang nga makita kayo. Kanay sarungak na ang buka na sayaat kayo. No kasta ko mamatagat tinadakkel ko. Apay na danon ka pa ilang dito'y balay, Risa. Saan ka din asumrak iti trabaho? Inawag akong ti amamok. Sanak pa'y laga sumbrak kita. Anya pa'y tiganas kong agtrabaho ket. Napanak ka dagiti amamok akaadalan ti anak mo. Saan da ka numot anakit kita? Bayamon, maangsan tumot la dayjay. Saan na pa'y akabalan abyagan ti bagina? Balasangan, ngam narwam pa'y lamang na makadata. Amang ano nakitaray moten iti kaayan-ayat na. Ket, dinamag mo ka di kadagiti kaadalan na no addan boyfriend na? Sanak pa yan nagbay kasi mang pati di opisina, nanang. Nakawag kayo man. Asapol yut kwarta? Adel mo, at simbang bay dito'y balay. Napintas a balasang. Pimanaw kano ijay balay da. Na, tapay ka no? Narangkas kano dagiti dadakkel na. Ang mga nun na sukir mat. Nasingpet nga ubing. Masyanak pa iti lang ana. Inawagan ka no kayat mo apasang bayan. No, kaya't nalagid diti makipagnad ka na tayo. Ay, anya kumatarami din na dita. Agad-adal ka di bay? Uwan ka no, agad-adal iti kolehiyaw. Kasano nga rodan? Sayang no agsardeng agadal no pimanaw yi balayda. Ay, sige na nang. Sa pagtulangan tagawid, numadamdama ta kasarita. Sa dino ka riti ayan ti sa ngailita yung ibagbagayo. Kahit ko akasarita. Noan niya ti ko na, itulnog ko yibalayda. Mabait lang tapok kawakanak. Ay, Ethel, rumor ka iti kwarto. At dante anak ko. Kaya't nakakano akasarita. Ethel, kunayo na nang? Oh, rekla nagtibayo. Mabainat ka makisama iti anak yun, Lola Sedes. Si kangagpaiso. Ethel? Sir Adel mo? Agam-am mo kayo? Anya tinapasamak. Apay-apay manaw kayo balayo. Mabainat launay ka na kayo, sir. Naira na pa yada kayo ti simbang bayak. Pumanawak langan. Saan? Sanda ka apalubusan ken na nga pumanaw dito balay. Ang mga nun niya pa iti mapasamak niya. Itulog ka langan balayo. Saan? Pangasiyo. Saan na ko mga supsupli di balay? Apay, mabuting ka kadagiti dadakkel mo? Kababain ko maistorya ka na kayo. Sige, kahit ko amang gaganwa niya rita. Nataksanunay ti baraw kong ko amang istorya ka na kayo, sir. Nanggasunay na kiti dadakkel ko. Aglalo ni mamang kaslasanak nga anak. Sige. Baliwan tanto lang ang tagsarita nito likat. Sumulip ka ni ti kwarto. Girl, I need you. I need
Bayag ka di pa'y amaluto day Tarisa. Itay pa'y amabisinak. Rabiin. Saan ka man amang buwisit? Saan ka kadipay anabsog iti pulutan dita kantina? Awan mo't tinaima sa pulutan. Sa mangrugidang agugulo. Pinanawak ida na. Saan mo kadi nakita ti anak mo? Damag ko nasumok nan ti aginom iti nasanger. Day takot tani itil na ti makitkitam. Anyang rod ita. Gapo iti ipapanaw na. Mapilitan kan ngagluto. Saan mo nga ipalagip dayjay a babae? Imbis anapan ka nakisango kadagiti sanger dita. Sika kuman ati nagluto. Kasla na unag ti pampanunutam anak. Ni Ethel ka de ti pampanunutam? Masya na kinkwana. Idi mamamok. Yak amo nga dakas di kadakla problema na. Sayang ti kinasirib na. Mas daawak man kadagiti naganak ken kuana. Ado ti agar arapaap amaaddaan iti anak a babae. Ngem isupay a babae ti irurumenda. Kapotag sang sangit latan, pinastrek ko ni ti kwarto na. Baliwak to lang nakasarita inton bigat. Ngem kayat mo kade apasang bayan dito'y balay. Wan nanang. Tulungak iti panakatal na. Mano kadipay tinabati a pagad-adalam. Kabaalam kadipay. Kabalak pa'y. Awan mo't pangipanak iti kinabaknang ko. Tada kayo lang ti pamilyak. Nyakit hindi mo pakapanunutan nga mga sawa. Ipalagip yung manunday ita. Sige, sumuri ka ko ni ti kwartok. Ingkay mo't maturugan nanang. Nadlaw ko nakasilaw pa ilaang iti kwartong. At pudno, siririing ka pa ilaang. Nangag ko ti panagsarsarita yo itay kini Sir Adelmo, Lola Sedes. Tsak unay na awatan ti nagsarsaritaan nyo. Nagsangsangit ka manan. Malasin alumlumbag dagiti matam. Taksangga sa takanay pasngay. Inurumantak matlaang dagiti mismo ang naganak niya. Sa naglakuman na tao. Saan mo kumasawan dayta, Ethel? Nagasat ka, tanaykan ka iti gundaway, ama sirayam ti lubong. Kan manamnaman mo, ti imnas ti biyag. Naimbag ka di ti agbyag. Iti to kabayatan ti panagubing ko. Tsak napadasan ti nagragsak. Panubok laeng dayta. Paset ti panagbiag ti amin. Saan mo amarik na ti ragsak, no saan mo amapadasan ti agsagapa. Ikarigatam ko mati makaturo. Nakaturo ka kita'y malam. Nga pulso-pulso lang. Lola Sedes, agyaman na kiti pa ng basang bayo kanya ka. Kayat mo kade ti makipagnaag ka na kami? Mabainak launay. Awan ti mo kasabani asang bayan. Sige, maturog kan. Kasarita na kamanin ni Adelmo inton bigat. Makapabisit mata kita karuba. Nasapsapa dalakit din o marimpagaw. Ay, mabwisit akmanan ang makalagip iti panagtalaw ni Ethel. Awan mo't namnamaag kadagiti agama. Kunak mo saan ka pa'y anakariing Risa. Agluto ako man. Sinapsapam man nga tanti nakikaaruba. Dag sa damag. Nabagkong kano ni Ardon. Ay na, nagpisit lakit din dagita karuba. Nagsapadalakit din nga umarimpangaw.
matgaya man. Ay, kapilitan abumangon akon nga agluto iti pamigatan. Mabwisit akmanan ang makalagip iti panagtalaw ni Ethel. Awan matnamnama kadagiti agama. Kunapno saan ka pa'y anak ariing Risa? Agluto ako man. Sinapsapam man nga tan tinakikaaruba. Da ka sa damag. Nabagkong kano ni Ardon. Kanya ti kunam Dominic. Saan ka magrabak ti kasta? Sanak pa'y anak kamurmuray. Dahil tati pagsasaritaan dagiti kaaruba. Naging gada ka no iti parbangon a nagiinaw kadagiti barkada na. Aging ganag tungpal iti panakabagkong ti anak ta. Kasano ti kasasad ni Ardon? Diyos ko, ispaling niyo kumati anak ko. Diyakan mo. Agpilas ka antayin tayo di ospital. Uray na ito'y latan ti kawas ko. Kaya't ko makita no niya talaga ti kasasad ti anak mo. Umay ka nga rudan. Di mo liplipatan ti walit mo. Dahil dati nagsaritaan mi kininanang. Tulungan kay ti panagadal mo. Agyaman naglaunay, sir. Sayang, nagsarding kay ti panagadal mo. Wan, sir. Oray nagtalawak ki balay mi. Kaya't ko ti makaturpos iti panagadal ko. Imadayo ki ti pamilya. Tapno masurusurok ti agsolo nga agbyag. Amang ano inton madamdama? Agsangit ka manan. Malagip mo man ti kinaranggas ni babang mo. Lumabalin. Tsakay talagi punan. Kamkasan ang malipatak kat nagbalinan na pa sa tipik ko. Oray sana nasaya at ilinakam mo kadakwada. San ka nga gimulay ti guram? San ka kuma anay pasngay no sanaga po kadakwada? Agyaman na kadagita apat igmaan nyo kanyak, sir. Sapay la ko, ma. Tay di kada kiti denayo kini Lola Sedes. Kat makarik na kiti talingan ngan. Tapno mapadasak mo ti agragsak. Naimbaglaangan no saan anao nagdagiti sugat ni Ardon. Sapay ko mataday tanti pagnakman na. Agsasaruno ti pagmalasan. Jak nakastrak iti trabaho iti kalman gapo iti panaglibas ni Ethel Pimanaw sa nabagkong ni Ardon. Uri agawid ta pala tapno makadigos ka kung makasukat ka. Sayang, manglangan ka manan nga agtrabaho itangal daw. Basol amin daytoy daytya babae. Makitak lang, ay na. Saan ka na sumanaupay? Umay ka kitin. Subyak to ni Ardon inton maitulnog ka. Kapilitan asyak ti agsardeng agtrabaho tapno babantayak ti anak mo. Agyaman naklawanay kada kayo kin Sir Adelmo, Lola Sedes. Pinasang baydak ditoy. Kan pagtuloyan dak nga gadal. Maasyan nga ni Adelmo ken ka. Nagimbag kayo. Dakay ko man tinagbalin na pamilyak. Inar-arapaap ko ti maadaan iti apo ko a babae. Daksang gasa ta saan anak katuluyan ni Adelmo ti sigud akaayan-ayat na. Saan ka din ang nag-asawa pa'y, Lola? Saanan ang nagayat pa'y? Impamay sana ti nagpawak na. Dagiti pagad-adalan na ti imbilang na nga anak. Adagay ang pagkadadalin nyo? Ay, talaga ang naimbag kayo. Nagasata kasi mangbay kada kayo. Ay, nabanog lang arudan datawa nagmalmalaman nagtrabaho. Pagsangpatan pa ti agluto mat iti pangrabyan. Kanayon ka lang agpungtot, Risa.
Ay na, malagip ko mananday jay a babae. Awan pa'y kaditidamag mo, may panggap ko na. Kasano ang masangog dayta? E dinto abinan bantayak ni Ardon iti ospital. Kuna ti doktor, makalawas na iti ospital. Nagbayagan. Kat saan mo't anakaro dagiti sugat na? Ay, makaamu ka amang bantay ko na. Diyak ka ba ilan ti agpuyat? Kat ni, nabanbanugak. Kasaritak to ti may sakabsat ko. Akasin nublat ko amang bantay kini Ardon. Naghahasat ti loko, ta saan anapakarwan. Barang day tuyan ti pagnakman na. Girl, I need you. I need your love. Nagsapa ka na nagriing, Ethel. Naturop ka kumapailaang, Narwa makamasa pa nga gririing, Lola Sedes. Siyak ti para luto iti pamigatan kan para dalo si Jibalay ni. Nagagit ka gaayam. Narwa makon manipot iti ubingag. Kasla tagabot ti kayarigak kadagit itatakkel ko. Naimbag ko manusan lang asyak ti makitkita da. Tibidot da. Tikapsat ko saan da makitkita. Nga uray numadi ti aramidan na. Ay na, agsakit laang tinakam mo no malagip mo ti pamilya. Pasensya kayo, Nola. Malagip ko lang amin. Angam, adamat pagimbagan ti pan nakatagabok iti bukod ko nga ina. Kabailakitan ti agsolsolo ng agbiag. Day tamat ti pagimbagan ng agpaisaw. Sakbay aso marakak iti pagadalan, adun ti naaramidag. Kabayatan ti kaadda kitadan nayo. Tulungan kayo nga agluto, kan kadagiti dadum at trabaho dito balay. Tapno saan ka amapanugunay, si kante agsagad iti arubayan. Makaammo akon nga agluto. Sige, Lola. Agdalusak to pa yun iti sanas. Naimpaglakit din. Tauray nagtalawak ki Jebalay. Nakapagtuloy aglat na nagatal. Ay, taksang ka sa takadagiti tatakkel ko. Ngam nakasatak. Kasimang bahay kiti pagtaangan da Sir Adel mo, kan Lola Sedes. Nagimbag da kanyak. Iso da itan ti pamilya. Kumusta nga tandag iti tatakkel ko? Amok. Awan bibiyang da kanyak. Naragragsak na pa'y nga taitan. Tapi manaw kay Jebalay. Makaluha aklang nung alagip ko ni Mama. Ang mga numarabianak nga agawin, Dominic. Mga rabiyak tun iti restaurant. Tay supay apakabanugak ti panaglutok. Makamu kamatan iti biyag mo. Uray tabantaya mat ni Ardon iti ospital. Adda ti kabsat ko amang iluto kanya. Yung masapol ko ti kwarta. Amang ano adda pagatang ti doktor nga agas. Alam to isang aribo. Day talang ti maitad ko. Makaamukan amang remedyo iti kurang na. Amok nga ado ti urnong mo iti bangko. Jakpay nga rod na kay Ruar, Dominic. Barang masangok inton madamdama. Ay na, maibos ti urnong ko no kastoy laang. Ano Sam? Basol ti anak mo, ti pan nakabagkong na. Awan ti maitulong dagiti nang dangran kinkwa na. Gastos laang no agsak lang ka.
Si kagayam ti bagbagat ti sekretarya ka sa ngailig. Naimbagta na tuntunam ti opisina. Nagdakkel gayam ti pasdag ti negosyo yo, Sir Adel mo. Malablabsak day ti idi. Da kayo gayam ti akin kuko, ha? Dakaw may kaman. Daka di problema. Masapa malpas ti klase iti kasto yung aldaw. Ijay ko mabalayo akasarita kayo ngam. Napanunot ko ti agpasyar dito, eh. Anya ka din jay. Tapno makapagsupapak iti panang paadal yung kanyak. Nadabakante nga oras ko. Uraan niya ti patrabaho yung kanyak dito opisina yo, sir. Ang mga makapekto iti panagadal mo ti panagtrabaho mo diti opisina. Ada nagiti pagadadalag ajak agur-uray iti supapak. Madanaga naglakit din no apay adipay simmangput ni Ethel. Nagkuyog kayo matgayam. Imbay yung opisina. Nagkuyog kami mata na nagawid. Madanagan kayo kadino dadakas ang mapasama kanyak, Lola Cedes? Siyempre mata, karguda ka. Napatagkan kanyak Ethel. Kaslapod nun nga apukog. At dalaki ti sungsungbatan mi iti pamilyam no kas pangarigan adda pa kay sagmakam kabayatan ti kaaddam iti din nami. Awan bibiyang da kanyak, Lola? Amangan wag sangit ka manan. Ingkag sukatan. Agi na natapay, sakbay amang rabi tayo. Nadlaw ko ang nalidayan, itim palagip ko ti pamilya na. Sila makasangit pa ikit di. Pagpapauyak nga ro dagiti na isawang ko. Talaga nga dagura na iti pamilya na. Agpaspasugnod lang ata. Napaliiw ko ang nasingpot ni Ethel. Manakan. Saan ang masapul nga ibaga no niya ti aramiden na. Dahit ang rutin maya na yung opisina. Kahit na di tumulong, no at dabakanting oras na. Marigatan lakit di. Makaanay ko man at tumulong kadagiti trabaho dito'y balay. Malaksid no iti bakasyon. Mabali na makatulong. Kas kumano agpa-overtime ak iti malam ti Biyernes, o nagpatulong ak iti trabaho kiti Sabado. Girl, I need you. I need your love. Manabutob ka manan, Risa. Ay, Di mo ka di pa'y naawat nga awanan ni Ethel. Hoy, saan mo nga ipalpalagip kanyak day jay ababay? Agburekla ang tidarak. Kat, saan ang abugkawan na? Dominic, sikatin na nga to ti boses na. Kasano ajak makagura? Di man lang nakapagdalos ti kabsat mo mat dito'y balay. Nakarugrugit pa iti kusina. Agyaman ka pa'y tamaanusan na ti makipagbantay iti anak mo, Risa. Saan mo nga ipadpada ti kabsat ko? Ti panang tratom kini Ethel, no di mo kayat nga arabisan ka. Dominic! Amumon, no makapungtutak. Sa anak ang makataptapal. Iso abalagan ka, Risa. Di mo padasan ti mangingato iti busis kanya. Saan mo apagpanakkel adakkel ti matmat gadam? Naimbag ta nakaruar matlaangan iti ospital ni Ardon. Dakkel amulis tiyat imbunga ti panakabagkong na. Barang agnakaman ti loko. Saan ngamin ang maibalbalay? Katday tiyay mat nga Ethel. Nakaruaran iti ospital ni Ardon. Ngam di naman lanay turad as sinarongkaran. Amang ano saan na anadamag tinapasamak ni Ardon. Nakaadayungatan.
Jak lapat yan ama ibturan na ti agbayag adi agparang. Saan na pa'y akabailan ti agbiag? Balasangan ti anak mo. Nagagat. Kabaalan nan ti agtrabaho. Tapno anya? Tapno agpanakkel kanyak? Di ko namkit di Dominic. Ang mga no nakiasawa day Giant. Unak manoan klase yun ton bigat. Anya na tararamidam kat ni Rabiin. Tapno di pa isuntong aramidak, Sir Adelmo. Nanya ti kabalak nga ramidan ita. Diyak ko ni pabigat pa'y. Magustuag na idapan ni Rigam. Dayta a kinaagawam. Adayulakid di ti madanon mo. Sapay la kumaan, sir. Ayawan gayam. Awan ka di sa rakiti opisina yun ton bigat? Piyesta opisyal nga may ninton bigat. Ngam dagiti empleyado ti kayat na tagtrabaho inton bigat. Sumrag da. Doble ti sweldo da. Sir. Awan matlateramidag. Mabalin nga umayak to tumulong? Kasapulak ti extra income. No, kahit mo tagtrabaho iti opisina inton bigat. Nasayat. Oray si kanton ti kadwak nga overtime. Mabalin ta, sir. Nagpakada ti sekretaryak. Sabaten na kano iti airport ti kainayat na. Ken, tapno makaliwak sa imutan. O sika, imbis nga agtrabaho ka, agpasyar kayo langan kadagiti barkada. Ay, sa anak ang makibarbarkada, sir. Pinawilan takdagiti dadakkel ko. Agtrabaho aklangan. Oh, nalaing kagayam. Delikadon sa amot ti sekretaryak. At da ka namang sukat kin ko na. Uray agsardengak sa langan nga gadal, sir. Agtrabaho aklangan diti opisina yo. Nasaysaya at madlang na makaturpus ka iti adal mo, Itel. Wan, sir. Ngam, kuma. Inton sumaro no a semestre. Umakarak ko man iti sa balya pagadalan. Mabutangak ngamin, ang mga no da makaidanon ka dagiti dadakkel ko asumsumra ka kiti pagadalan. Saan ka di amailiw wadakwada? Isuda ti san amailiw kanyak, sir. Nagparangak man kadakwada. Inton adan mabaling ko nga ipagpanakkel kadakwada. Sir, ituloy kong trabaho. Sige. Napintas kan masirip. Saan nga ta nasayangan dagiti dadakkel na kenkwana? Talagamat nga impay-pay soyo tinag-overtime idirabi iya. Agam kaslasaan anabanog ni Ethel. Naragsak idi simmangpet kayaw. Talaga nagagat nanang. Adda pagimbagan di pan nakatagabo na. Mabalin na mautob na matlang dayta. Masirib. Ngam na ko na kanyak. Ano agparang to kadagiti dadakkel na. Addan mabalin nang ipagpanakkel kadakwada. Nagsapa kalakit di anang sukon kanya kon Dominic. Uno awan trabaho mita. Masapul ang maamuam daytoy. Adda na kaidanon kanyak, nakita da kanon ni Ethel asumsumrag iti pagadalan. Ket, anya kumakanyak? Saan ka din na napatag ti anak mo kin ka, Risa? Nusumsumrag matlang iti pagadalan. Kaya't nasawan, asaan anak ka adayo? Bibiyang ko pa'y. Anya ti kayat na pagparangan kanyak? Agpanakkel? Ti masapul ang maamuan ta, no sa dino ti simmang bayan na.
Agis tambayak to iti sango ti pagadalan inton bigat. Itay pa nga gurura kini Sir Adel mo dito waiting shed itirwarti universidad. Inawagan na kita ya tawasan na kano ta itukot na kiti pakimitingan na. Ngam, aksip nga tan. Awan pa'y lang. Ang mga no saanan ang matuloy nga itukot na. Ha? Di ba pang? Wan, isa tayo chay. Wala, kasanon ba ito eh? Girl, I need you. I need your love.